in the heart of me. Hi. Hey. No haber gwyl prams mar sin ar fashion rish. Tá jab go bhfuil, Dad. No, bhí an ceart agan bhór chuid stuff a chuineal. Sin an killer rud a bhí tú héana agus rián. Má sé má? Hi, Sinead. Seriam? Ní bhaigur mágad sa mé má leo mé rud a cinnte ball. Chus a roise? Oh, okay. Oh, seachas go má bolachos le park pelle mar is cná. Ní chudann sé seo a chuir bheith. No, she. Seo the girl, oh. Oh, typical. Chalós a legan dyn gynt lofed. Stop hyn se. Oh, no, come on, cynnwrt. Dyn gyda sy siarist. Roisha, Tom Kinche go mór hin snéad kicks mar sin beag nach chuile lá. Oh, right, the clinic. Tá rón am Sinead. Dat cear go leir. Brenna, cai mé séimeacht. Slán. Glán. Ista. Gymraegad. Ein arw o chwyn. Ta si dal leigi gólni. Glí mé ar ghaoine réis. Becheach mach is acw. Ar etis. Tá dochas an fós John. Tá. Ní réir lam náir le síle. Tá mé cinnte go me sé géirí ar an nólas bhaid. Ie. Báil am rág an inseointe. Ach níor me héon caint le dag sin radio. Caint ar a radio. Beargams bheith gimocht. Tá áit na chiisteach ceart ó dag si. Snus le líam mí leis. Ó, tá rudí ban os cyn ceart. Slánta. Hi. Hi, Ned. Sgur Michael, Christina. Ein arw. Ach, cena a bheith seán a feidir. Sinní heiste tá amsa. Son mach díomhhair go scíl háda mas. Ní scuile me háram tá a feidir. Ní hiigi me ó hall an dawn bhóid ce fáidir tú chuide be sa gédáit. Cé diet an dhéana, ha? A chu neart bíon bísa le háta bhil. Rád a chúrsa mar ó héna bhil. Hanú níiad an nechad bol dar a strán, sé an trá sin gwych. Mánam nach bhfuil badar a be bólaid. Sinna fear céna bhfuil léam seine feidir. Nó bhfuil dearm ó dínta dar sin hána héna bhil. Bíon ráhíí bh chuil scéal bhil. Beidir go míon ach níl sa gás seo. Beidir bhhaicir? Ceí. Bhí híl, ní le bhí fasta tead stói. Ó níl bhí run luamóir is del bhhailm se beúisecht. Bhfuil beidir inis chéadú le darló te sin gháá nóta le heile mar mistilete. Céirt? Aní ná bhhaicir le bhí cá na mór ráisiir sa sata just roitíigh máir bhil a chuile for sí mac ar a túimi. Ó, right. Tá brón ar móid. Ní ránig cén scéal fósa dánig. Ha? Nír hóla berní a cheomá dera. Las medic có tam erá. Ní chóla, ní samtáda fina scéalta sin. Nearna tú héna berní sos le chéile fósa nearna. Cum le scéal? Ráid túir. Bhfuil brena bearí be heachta réitecha cinint go gairid má dera, má jaala refinín bocht. Sinna níar a menis faoi láchaid. Ba cheo tasta sa siopúid bhhaicir. Package rinní sa feidir. Ó, bícha dealach. Constá tú héin? Cear go leor. Tom, beidir go cheartid sósta lecha. Cúplaúirt le cáláil. Dhéanach sé maithascuid. Agus tá siad a cuineáil súil géir ar an seo, tá agad sin. Éist, beidir gur féidir am cén ó fulca agra go an seo mas mílead. Beidir nach níana sé an dochar cum a chur am héin. Go háirí agus bríide tíocht. Máir Jack? Se, tá sé tíocht am méid an aniu. Well, is má sin. Ar laid ba sé bhína haíocht a chéile.
Nach mai? Ní le nach ní réitin míid roiíntach le chéile. Níor bhaid se go mar riomh chuir gorta me deag. Tám sin nuair bhí ónthart. Tom, le a hol ná céigh tú hain. Ranna Tom cínta go mbeidh gachar cearcalóir edrah. O, hémas, ní hús a ce tá tarla. Bhfuil is a gúil sé le leabhar chuir gló. Ó, ní má go réite me. Ó, nar lágad si go teo híle. Bhfuil is a go chréit sí sin an sa go hilagus go thomláin ó hús téide go tasa. Agus marach í deabhfuil smúide a gur hí ise a go ló go teo. Cuimar a ceart ar a hémas. Enam de rá a héin hús an sinna meas mór scríneoirí na linne seo. Ó bhfuil is be sí sin le díals na siúpaí ar fad, be sí tísans agus be sí tí chinning. Cas ó ráhfuil tín deúla tá seart? Clóchan na mar a hir a tag le fáilisiú a leabhar. Tá be. Can leo? Bhfuil is an leabhar sin scríime a gá blianúchan mai ar lehananta íomne móge. Mu sé caúrán ar mór an scríbhacha. Mu sé ditis má. Hé lochruíthe. Agus sin bhfuil go hí mesa I glúgus a gáil í rárach, cé bála a cant ar nó ceile sem mé súl. Bhríd. Seo. Dáirí tí sin. Sinead. Peter, hi. Ceach bhfuil tú? Má go leor. Ag obair a bhí tú be? Ní a bhí mé still a check-up. Routine, ní nó as an gnách. Tá de chin na gente mar sin. Tá. Anyway. Bhí agad ón túscrá tú chun é chuineáil. Sto go grá. A chu tú ráile se scrúdú. Bhí an fis fagam. Agus vins cacar cinenne an Jackar a bhí an dósan. Mún bhfuil is aige? Níl is aige gohfuil meid sú fiú, Peter. Ach cechuí nach fé a fisa aige gur... Níl sibh... Brenna, cai mé bheith imecht gur míle mágad a socht choilead. Na habre, mar a dearm cúna bit a bhaid rud a bit. Sinead! Ba cheart fisa aige. Fána chuir tú gléchar níos túisce te. Ní rá Jackie géirí go méid daoine bútha. Cheap sé nar a beo an imní, go mar chulathir, go mar sé ceart go leor. Achas mi sé bháthir. Tá so go mar bhríd agus tá brónar am a chruinne méid réir a hala. Bhfuil an sagart ag fós. Sagart? Sé, is an nólachuir. Níl is an mé Jackie géirí an nóla. Cuidir me sé fis ar a sagart láidech. I gcead goid a bhríd, ní dóilm gur meach sin mhaid Jack. Ní caitlichaí muid, digan tú. Ní rastal ceachtar agan ar nefran le níl is an cécho fáda. Weil níl mi se go le ligins go mhaach a baistíú mar chaitlicach. Bhil ar lína fearne an maitiúnas dé. Hiya. Hiya. Tá mí dúir tris orda. Bhfuil sagad ceirt a bhaid agus tear mille burnaí aníos é aonas go deochas sí na chéile. Níl an nuir sin ochar sarm. Okay.
So, cén críar ar leat an ospidéal? Muisce? Cicrúil Jack? Tá sé cear go leor. Ní sé cear go leor. Ní léon áhrú. Tá an bocht. Agus Dylan. Vince. Yeah. Well, What? Ní chréitim a seo. Ní bailach be gúis bhfuil a seo. Tá mis ráí. No. Cléir léir ar siúd. Mas tú chuir a bhí orí sin. So, bhí tú chun rud ag an rá? Tá brnam na cuihann am isce bhí an. Actually, beidir mai rud beag le nethagam. Bhfuil an béad le agad? Dúna cheanna bharniúchait. Nóra Vicilín na Cólín ó Cáin. Nóra Vicilín mohún. Brosad na rainear a gona mar a bhí soch maithe císin scaha. Gon trachta bheith chuchan túla ar gulbóide. Ní féidir a hémas gúftas an aimhir said íri cíd gur a hara? Fíricí mohún.
Maar mocht je zien, punt ik soms aan de dag, de moes kwijt. De Cholín. Ní chuirn heir sé bhfuil sa go lána ciirte a ig. Well, is sínta go Joan buin tálaíochta. Ní dábhah seafuid a scríb na fiide. Kit sa dealtar siúlaise? Oh, Seachtain a bháin. Tá ón le trí blian an ennim dé. Ach ní bhís bhfuile seo. Tá agrachtaíon, le mú léadsa achos an do bhhuiléadsa. Spá mi si deanghil. Chatna, cyrta dealtú caintir? Ó mu sin mátá sada. A má tá sib siapag mai náit sin glán tamsas me fágáil, le sib a fánacht. Gimach das canáid? As a teach, cenáid eile? An teach? Ó ní sa tead a faoi. Ní is an cyrd chatna. Good seo díal like that head? Oh, ní rosad. Jack. Oh, fuck, mate. Get the enemy's gone home. Tá sé le chéile níos le fada nach bhfuil. Dúirt sé le máha cins gur hiag tusa níos ná aon duine be gur le bheith néondí a rugú sin. Tám, má cheapan tú nachmecha sagart mai an náide. Tá brom. Sin mu dearnach a bhfuim ná ainas. Feice man is go ruí maiise faoin greidirh go mai. Ní sin dachar áláths go teag. Dachar ar bí. Gur maithe tá. Hi. Níl sé cnáitimach an painkillers a bhfuilas? Róise, ní cheartta a bheith tógáil éon painkillers a gurbe? Tá sam. Agus a pean óbhasach am roiim. Ní bhíh peanta mar sin agad salráid bhí gampar méich? No, ní bhíh. Ach tá sé fá níos measa chola lá beo. I mean, níl an choice amach painkillers a thugáil. Well, ní dhéana sé sin éon wahas gan leanamh ná de téin fiú. Tá sam. Brenna, tá exercises ann gur féidir an pein sin a leidú. Na ríide? Féic, tá cúpla ceann lúin seo, beidir go fiú iad a rial? Bhfuir tá sin chomsa. Hello, sin. Fuair. Ó, Sinead, tá sin go sweet. Cé daon? Ó, lear brein í chean, Sinead chum. Thanks a million, Sinead. Míle fáilte rud. Ba sé go jazz lena bheith hart ar náis nach mé. Bai. A háds nach mis a bheits a gaiir stíthe agus ahrún na nappies, Bhil tá brother faoi máil, Tá an sacrócha cnne. Gur má gro. Báte, slán. Hi. Mac! Cén átá sé geisteat le nach do raimar seo? Mar cheart. Tá sad. Ceart an leir fi seo. Fine. Well, an féidir sí sios, agus leir faoi? Sound. Inis is stór. Go má tuid. San mu go má? Ja, tá. Fuair me seo hús an etic. Ó, lear aimnacha. Sean chean géalach. Sin an áte fuair me drín agus róise. Tá seo ítach. Ó, dula. Bach an taim sin go as le chalín amach. So, céir a cheap an Dave. Huh? Faoi anamnacha. Ar leabhar se fú. No. Ar leabhar se faoi aon rud. Dad,
Right, just fága, right? Brenna Rosa, comid lowered for sure. Nín tá an leid sin a gola bheith mar fásta de héal má heithníonn sé nó mana daíonn sé leat. Ní féidir éalhhaid sin. No, bei armh rudaí a phlé luúan amál. Bú tú báir nó a cínstead? Na Rosa na rum a gur láirtfuoi. Rosa, fan second. Cadál an seo? Dave. Dad, se slúíart a bhí Dave for láir se sára. I mean, come on. Ní si réit le nais an fós. It's just éisle. Nol tú ceanna luigil. Pwydyn fedr o lwtwn sy'n dal mysgu. O, ni fei fedr tam a taw. Brenna, ffec yma'r maid nhw. Wel, beth awad? Háwas a pórtar a haig agus mála téitos Tá mé mit. O ie, party mór. So, yn féidir na chuir tíh dím. Ja. Mac, ní mé gur bheith trid leat. You're singing around with the threads. Come on. Sin méid is mó ortalum ón saoire ná hello. Nó se nó níthe. Tuigim go tú gortaí faoin méid a thuirla. Gus tá brona am. Níl aon rud idir me héana agus líam. Is botún seafadach a bhí an. Sure, níor fiú ag se slán am nuair diimi se levanessa. So sinna take asset to be. Níor de límín bán slán at sal diimi se. Agus tangam tú diimi se cuine. Mac, in an déine sinna bhí geistam. Cheap me go bhéit chumid a bheith fásta sús faoi seo. A bheith mar cóide ar a laid. Ní hé go an níir sinna ceachtar an faoi láthair. Speak for yourself. Fine. Mas a sinna chuit tú gurí bheith. Din darma there. Brenna. It's like a bit of three of my tests. A bit of my heart's are light. Ach, I can't come in with another trust. Choirí Róise, tá mar really gur bhain seanar agus a páiste. No anti-rianna. Tá mar really happy nach maith tú gimocht rinne. Oh, tágus muise. Agus be se bhád a bhád ní siad na fleirtáil. Oh God, yeah. Agus ní mór an choirbh go éidir níos mú. Gan trácht ar bogus a gaide. Ní le sam Róise. Mas se bháil thuirseacham. Sure get you permission. Cevian. Dave. Oh. Na bach lei sin. Ní chála te lát lei sin na go méid tú haon réití. As go dtí sin bechad dóla ige. Bu go dín tíarna le grás an spirid naíomh. Amen. Amen. Yn tíarna hír o dy ffeciw. Go leisi. Agus go slána seú. Amen. Amen. Gwyfi mwys. Fech go can si hírna hy dy herfwanta tan is go lag dy war a hynnes. Ta se súle slánti, corp agus anam, on olw naif seo cydwyr. Ta gros yn spirid naif go homando. Le neartú sa greide agus a rangnú san óchas. Sa go is go léir a aid méid do rágu. Sin é ar an uibe go 3 Christar díarna. Amen. Amen. Fága me si binis. Go do go dí sólas aib. Gur ma head. Cracked in the gate. I mean, can't happen to our shulad. We ran on the loot for frick's sake, Eddie. Caim much kind, Rosia. No, Eddie, ni caim much kind. Came to the gama raw lat. Can't we go fidget at the shin raw? Look,
Eddie, go fada is a bháin se lumsa. Níl bain sa páirt atar leis an seo. Ach, tá, Eddie. God, botún a bhí an. Cá go dtí an tú a sin? Tá sam. Ach, ceirt hí nuair hagan lanamh. Ceirt hí airgid. Ní féidir leat é seo dhéanamh a déanaar. Is féidir agus déanha. Agus déanas, ní bhaim me méanaar. Ba me samáile. Look, Eddie. Níl is ag éanana fi méid a hála aidir na é sin. Agus ima ceir go machchas i díamh. Cha fad is bháin se lumsa, ní ar hála se. You're off the hook. Ach, sin má leanamh a tú gompa roise. Cai mé freigrach éigid na ghlachuas. No, Eddie, ní cha. Ní cha tú, all right? Ceirt hí bíana. Ceirt hí bíana? Níl sé féráil sin nach go leis aici. Ó, agus bhilh sé féráil sa machchas. Tá mé géirí cabhair leat roise. Tá sam. Ní se chu siimplíise. Níor cháil sé an cean dánach de bhíomh. Níor cháil muid. Beag man ferri seo hórte baile. Seo. Bíú do chaló. Ceir leor. Gof muid bhaile is, oké? Tu go mé ráisi lugus tá sé sacr leis sin éad. Tú cín sin na bhhaile taoine codal de tam. Tá sin se. Beidir na mé éanaí heile an. Tá sa go ceadú siad. Seo, aber slán go deich. Dylan, cad bheith is córa bhaí? Díon rud a cint. Fáin dochtúr, go beo. Dochtúr. Tána máid. Tá críomhátein fó a cam deáil go dtí metr chús féidir. A cam bh underclip. Tá se anmhaag. Lúnas a gáhíle sa tú. Tá tú cinint nach lete? Oh, Dad, tú heap go machchas an. Cúig bhí. Ó sinnéad.